hosting sw puni the, aniu tuang sport, annual sport meet hei bak kai lou khang. Tat nu. Liu thiu lana bam sa, liu pum tana bam sa. Aniu tuang flag, aniu hosting swna flag hei kai ni na ba, aniu tuang sport ta chapang swlou tu swna ba, aniu bu lou. Volleyball hei khou ni the. Orange, orange, khou khou ni the. Orange khou team captain. Aniu Seikhum tuang 2019 Women Volleyball Champion twmei team tei DM Arts ruina laalou the. Team tei kaniw tuang team captain ni the. Hello, atau, mathang khou, khou ni bai. Football, women's category khou, runners up lou kamei. From Phazau, runners up hei. Runners up, runners up, women's category. Modern College, team captain tei, Hello. Mathang khou lou bammei, men's category khou, football khou, runners up lou Men's category khou champion na kamei. Liver. Liver College na champion hei men's category khou hei. Hello. Mei guay na kai na the. Tau palam tu guay hei. Aniu tuang skill kau liangmei. Hei liangmei. Liangmei liang ping the. Hello. Atau mathang khou volleyball khou hei. Volleyball men's category khou runners up lou kamei team tei. First runners up lou kamei team tei. Volleyball khou men's category khou lou kamei Modern College tei lou kamei. Atau palam hei runners up lou the. Atau hei prize na hangga ringmei khou request kan tuang e. Kum thu, kha de ka tu ri, pia kum kan kalam de kama, khan de kama. Atau hei pala tu rimei men's category volleyball khou champion lou kamei MB College tei na pala tu khou. Hello. Sisei nungai the. Kanungai chiu tau nungai the. Kanungai ningting ningta khou ni sisei nungai the. Hello. Hello. One time, one time. Hello, hello, hello. Hello, Sakupua men's category khou lou kamei champion. Women's category khou kamei, hey, Sakupua women's category khou lou kamei champion lou kamei khou TM Seng, women's category khou Sakupua lou kamei. Sakupua. Hello. Men's category khou champion lou kamei Sakupua khou. Hello. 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 Atau hei. Go, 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 go. bammei ngang khe. Ravguangc rui na, kaganv gayna zay guanglou e. Bu kachaimei tiilou mak ge, latlu gaymei tiilou mak ge, thuimei tiilou mak ge. Ravguangc ramzian hei thu aniu guay tuang, guay tei hei, adih kamzian tu cho. Mei ti hei, aniu guay hei, amu nu mak ge, aniu nunc taw piang pat ni kham e, duina bam khwan sini abiak khang rui na. Khamhmei ta thu laalou khang the. Ngai dat lung rou puni. Tingsaeng zauzian thaymei Ravguangc, aniu guay rui na lungbiu rapmei, aniu guay hei ramh khat sini thay mak ge, i nang rui na ramruailouna, kulouna khalou e, Ravguangc nang tikmei hymdaihmei sw kandi o. Aniu guay hei nang ta amu asakna bam e, kumna khwan sini nang rui na khat sini amu mana aniu guay tuang lung khou kabu kachaimei tiilou makna aniu guay hei kabi khou rui na mei tuang program hei bammei tat kei hei lung khou hei simei khangnammei azu guanglou tei khou rui na nang rui na laa dalou e, Poubauhmei Ravguangc. Nang ramzian hei tat ngang ngam mak ge, Poubauhmei Ravguangc le. Ataw hei Poubauhmei Ravguangc luai pat na aniu guay hei neihlamei rui na azu hei bam e. Kataw hei meic kai, meic kai, meic kai, sai han ni khou hei Poubauhmei Ravguangc le. Simei gay makmei ta tiilou lou Poubauhmei Ravguangc. Gayna neihlamei rui na, nuihmei rui na, chwn gay, zang gaymei rui na Poubauhmei. Hanna nui rip rimei meic kai khou, zang gay, zang thek ngam khang Poubauhmei Ravguangc le. Nang rui na khalou o, taw tat pat pi ganv khou Poubauhmei Ravguangc. Khatni Poubauhmei ataw asei khang 2019 RCOI hei Poubauhmei sport hei luailou bam khwan sini, next year hei Poubauhmei Ravguangc, mei khang suang sini kru karanmei tuang hei Poubauhmei Ravguangc, tina ling patlou dat di khang lwmna nang khou nsin kalou the Poubauhmei Ravguangc le. Khatni Poubauhmei mansei kaguayna phaan hei nsuanmei ai rui na Poubauhmei khap e la the nang zanc khou Jisu khou rui phanai pang the. Amen. Continue. Next time, continue again. I come from there. We come from there. Next year, I'll come back. Good night. Good night. Good night. Good night.